Halo, selamat siang. Ketemu lagi di webinar Altium kali ini. Kali ini kita akan membahas tentang fitur baru di Altium 2022. Oke, hari ini dengan saya Budi Wong, Product Sales Engineer dari PT Solid Base Technology, selaku distributor Altium di Indonesia. Oke, hari ini kita akan memberikan sedikit gambaran tentang apa yang ada di Altium Designer 2022 atau biasa yang disebut dengan Altium Designer 2022. Nah, fitur-fitur yang akan saya tampilkan kali ini hanya sekedar seperti preview aja. Jadi fitur baru ini tidak ada di fitur-fitur yang di Altium versi sebelumnya. Dan ini menurut saya cukup bagus ya, karena sangat membantu untuk dalam mendesain dan memeriksa desain kita. Oke, sekarang kita akan mulai. Hari ini saya akan mengambil 10 fitur yang ada di Altium 22 atau Altium 2022. Jadi Altium ini setiap ada fitur baru akan langsung ditampilkan di web Altium dan dikirimkan melalui newsletter. Jadi sebaiknya kalau misalkan kita mau mengikuti update terbaru, kita bisa subscribe newsletternya atau kita pantau terus website Altium. Oke, di sini saya akan menampilkan ini slide selanjutnya. 5 fitur pertama yang akan kita bahas yaitu ada namanya Advanced Routing Power Styles, Automatic Cross Reference, Component Health Styles. Jadi artinya di sini kita bisa ngecek komponen itu bermasalah apa enggak. Terus itu ada countersink dan counterburst support, enhanced sliding dan pad entry style. Terus 5 fitur selanjutnya yaitu glossing property. Itu yang ketujuh ada IPC 4761 via type support. Yang ke-8 itu adalah measurement tools. Itu ada di circuit simulation. Terus yang ke-9 ini ada multi functional pin name. Terus yang ke-10 ada prefer clearance support. Oke. Nah, untuk kali ini saya akan memberikan penjelasan per slide dan kemudian saya akan memberikan menunjukkan video langsung dari saya akan play out videonya. Jadi kita akan melihat bagaimana fitur-fitur ini yang ada di Altium. Oke, yang pertama ini adalah Advanced Routing Power Styles. Jadi ketika kita merouting suatu track di PCB, misalkan kita place routing ya dari satu pad melewati sebuah jeda antar pad itu. Nah, nanti otomatis Altium akan tracknya itu akan berada di center antara dua pad tersebut. Nah, setelah itu misalkan kita melakukan routing lagi, place track lagi di sela itu, nanti otomatis tracknya itu akan adjust sendiri. Jadi dua track itu akan selalu menjaga jarak dan berada di tengah-tengah tracknya. Jadi clearance-nya itu selalu di-equalkan, disamaratakan. Jadi tidak ada namanya nanti tracknya terlalu dempet dan sebagainya. Terus di routing ini juga ada namanya avoid polygon mode. Jadi nanti dia bisa nanti di video akan ditampilkan. Jadi dia bisa langsung menampilkan ya tracknya ketika
berada di samping polygon. Terus ada juga any angle track style. Jadi artinya ketika track itu keluar dari pad, kalau biasanya kan kita cuma lurus, horizontal atau vertikal. Nah, ini bisa any angle, artinya dia bisa garis miring, bisa diagonal dan sebagainya. Oke, selanjutnya saya akan langsung perlihatkan saja videonya. The miniaturization of electronics requires a greater attention to topology. In Altium Designer 22, we've added enhanced routing tools that allow you to accelerate and simplify the process of creating these compact devices. Contohnya You seperti can now ini, kita automatically ketika add an routing, additional gap between conductors and pads or vias during routing to avoid any bottlenecks. For dense topologies, the algorithms built into the routing tool will center your conductors relative to other obstacles. The additional gap added between obstacles during nah routing ini tracknya will even be langsung preserved otomatis after berada using di the gloss and tengah-tengah dua retrace pad. tools. Ketika kita taruh A new track gloss and baru, retrace dia akan panel langsung is also available, which allows you to quickly and visually set glossing menjaga mode. jaraknya You can also secara control the equal. avoidance of polygons and rooms to achieve an Dan optimal ini path juga for ada your fitur baru conductors. namanya glossing. To get a high-quality output of the conductor from pads, you can use the SMD entry and SMD two-corner rules. The new routing algorithms will monitor the possibility of applying these rules. With denser topologies and obstacles, such as this one, the router will ignore these rules and allow you to create an exit in a more accessible way. These new routing enhancements also improve interactive topology editing. Now, you can choose your ideal Dan interactive ini juga sliding bisa behavior untuk to get bus the exact routing ya. results you're looking for. Oke, itu tadi yang pertama, yaitu Advanced Routing Power Style. Jadi ini yang ada di fitur ini hanya tersedia di Altium 2022. Oke, fitur selanjutnya yaitu Automatic Cross Reference. Nah, ketika kita membuat satu proyek besar yang melibatkan banyak skematik, otomatis kan kita membuat namanya cross reference. Jadi menghubungkan antar skematik satu ke skematik lain, dan kita membuat namanya sheet symbol. Nah, sheet symbol ini kita ketika di versi lama kita cuma bisa mengetahui nama portnya atau nama cross reference-nya. Nah, sekarang kita juga sudah tahu alamat dari cross reference ini, misalkan di skematik mana dan sebagainya. Oke. Terus sheet entry information ini juga kita bisa dapatkan ketika kita mengkonvert skematik kita ke PDF. Jadi kalau dulu cuma di PDF itu kita cuma bisa klik dan langsung dibawa, kita bisa tahu nama sheet simbolnya aja, tapi sekarang kita bisa langsung informasi skematiknya juga. Oke, selanjutnya saya perlihatkan. With cross-references added to your project, you can easily follow the connective flow of nets between every schematic sheet in your design. In Altium Designer, it's now possible to automatically create and update cross-references for sheet entry objects. From the Project Options dialog, you can enable the Automatic Cross-References and Sheet Entries option. Sheet entries will then be tagged with sheet and location coordinates for the selected port object on the child schematic. To simplify the process of identifying which cross-references are being applied to a selected sheet entry, you can now view the cross-reference values from the Properties panel. To make your design review process even more efficient, support for cross-references has been added to schematic PDF outputs. If a selected object is related to more than one connected object, then your PDF view will show the list of sheets where the connected objects are located. You can then select one of the listed sheets to view in more detail. Oke, itu fitur yang kedua, Automatic Cross Reference. Ini yang ketiga, yaitu komponen style. Oke, nah sejak beberapa versi sebelumnya yang sudah Altium sudah terhubung dengan Altium 365. Nah, di Altium Designer
2022 ini kita bisa mengetahui komponen health di Altium 365 ini. Artinya, biasanya kalau kita melakukan desain PCB atau desain skematik, kita ketika mengambil komponen dari Altium 365, itu kita langsung main, ambil, pakai, dan sebagainya. Oke? Nah, untuk mengetahui stok, informasi, terus duplikat dan modelnya itu, kita bisa menggunakan yang namanya komponen health analyze. Oke? Nah, di sini di Altium 2022 kita bisa mengetahui bagaimana konflik komponen-komponen ini, apakah ada konflik, apakah dia stoknya masih ada atau enggak. Di Altium 2022 ini kita bisa mengetahuinya. Oke. Nah, ini videonya. Jadi di sini kita bisa mengetahui semua informasi tentang komponen, library, dan sebagainya di Altium 365 itu. With automatic checks for obsolescence, stock issues, footprint and symbol design errors, and more. From the component section, you'll see at a glance how many healthy components you have and how many have problems to address. You can refine the library health check even further, whether that's viewing the health of every component in your Altium 365 library, or just components used in your current projects. Components that need your attention are clearly organized into groups related to supply chain, component parts, duplicates, and component models. Selecting a specific issue type will show all of the components that need your attention. From this view, you can see the properties of each part, understand the issue in more detail, and know exactly which projects are affected. Oke. Untuk fitur keempat, ini ada namanya countersink dan counterbore support. Oke, jadi ketika kita membuat mounting hole di PCB, biasanya kita membuat konvensional way itu hanya cuma lubang aja. Nah, sedangkan di sekarang kita bisa namanya bikin countersink hole di PCB. Jadi ketika kita pakai skrup yang seperti di gambar, ada di gambar presentation ini. Nah, di board sendiri itu kita bisa mendefinisikannya juga. Jadi fitur di Altium 2022 ini kita bisa membuat namanya countersink atau counterboard mounting hole. Jadi ini untuk mounting PCB-nya. Untuk countersink dan counterboard ini juga informasinya bisa kita tambahkan di drill table dan drill drawing, dan juga bisa di-include ke Gerber. Jadi nanti ketika kita kirim file fabrikasi untuk fabrikasi PCB-nya, pabrikan akan sudah mengetahui, oh, pad ini tipenya adalah countersink atau counterboard. Nah, nanti mereka akan membuat drill seperti yang diinformasikan di Gerber. Ultra-dense designs often require saving every millimeter of space. This can also apply to fasteners, such as protruding Nah, ini contohnya yang screw heads. counterboard. In Altium Designer, we've added support for countersinks and counterbores to help make your design process even more efficient. To specify a counterbore, just add the required size and depth, then view your newly added element in your 3D environment for a real-life perspective. Another capability allows you to set the matching properties for countersinking, where chamfering is needed at a required angle and outside diameter. With your property set, countersunk screws will fit perfectly into these holes. Depending on your design goals, countersink or counterbore Nah, ini holes contoh yang may or may countersink. not be metallized. Jadi To help with this, ketika kita Altium Designer accurately pasang calculates hole boundaries according to their required murnya, depth. jadi bisa langsung This will come in handy when designing multi-layer boards. secara akurat masuk ke dalam Getting your PCB detailed tersebut. matching drawings to manufacturing is easy in Altium Designer. Additional matching properties can be included in your drill table and drill drawing, either together with other holes or on their own.
Nah, ini Once informasi di everything is drill table-nya. documented, you can then send your detailed drawings straight to your manufacturer. Informasi We've tentang also besar added support for countersink and cut-off-nya counterbore juga holes bisa in your diketahui. manufacturing files, so you'll always have everything you need. Nah, ini ketika kita mengenerate namanya Gerber. Oke, untuk fitur selanjutnya yang nomor 5 adalah enhance sliding dan pad entry. Oke, jadi ini lebih ke arah kita ketika mau routing. Jadi ada namanya SMD entry rule with any angle. Jadi ketika kita routing dari satu pad keluar, ini khususnya yang SMD dan single layer. Dan ternyata ada obstacle, ada misalkan ada pad atau via di depannya, jadi dia akan mencoba melakukan routing dengan any angle, jadi untuk tetap bisa melakukan namanya routing keluar dari pad tersebut. Oke. You can use the design rules for SMD entry and SMD two corner to get a high quality exit of your conductors from pads. When working in pairs, these rules add an additional length of conductors in locations that require an exit. In Altium Designer, we've enhanced the behavior of conductors when using these design rules to help you create more Nah, kalau efficient ini layouts. cara konvensional, When a dia conductor cuma exits from lurus a saja. pad, Nah, a sekarang segment kita from the bisa center of the tambahkan conductor is now added. any angle untuk Additionally, a new pad algorithm entry-nya. prevents repeated intersections of a conductor with the pad, and also closely monitors the ability to execute your SMD design rules. If there are obstacles, the router will ignore the rules and allow you to create a new exit that meets your routing needs. The expanded behavior of conductors also improves the process of interactive topology editing. Now, you'll be able to choose an optimal Nah, ini interactive ketika sliding kita behavior to achieve your best mengedit track layouts. juga. Oke, itu untuk fitur kelima, yaitu enhance sliding dan pad entry. Yang selanjutnya, di sini ada namanya glossing properties panel style. Jadi, seperti yang tadi awal saya sebutkan, ketika kita enhance routing itu, ada fungsi namanya glossing atau gloss. Nah, fungsinya ketika kita mau merapikan track, jadi ketika cara dulu konvensional kita waktu pakai Altium versi sebelumnya, kita kan tracknya hanya terbatas vertikal dan horizontal, atau misalkan diagonal dengan 45 derajat. Nah, sedangkan sekarang kita bisa mereroute atau melakukan routing balik track yang sudah di routing dengan cara hanya select, terus kita bisa pilih namanya gloss atau glossing track. Oke. Nah, fungsinya apa? Ini untuk pertama untuk menjaga track itu lebih pendek dan efisien, dan juga memudahkan kita melakukan namanya routing ketika kita terdapat kesusahan dalam melakukan routing ketika PCB boardnya kecil. Oke, ini videonya. When rapidly routing your PCBs, it's not always possible to get neat conductors with a minimum number of kinks and Ketika corners. routingnya To seperti help with ini, this, the glossing and retrace commands allow you to gloss your conductors and adjust their width to meet your design rules. In Altium Designer, you have more control than ever over the process of smoothing tracks with the new gloss and jadi retrace di sini panel. kita ada namanya From this gloss panel, and you can choose retrace a weak level of panel. glossing for critical Di panel ini conductors. kita bisa This will remove melakukan small namanya segments without changing the reglossing. main path of the route. Jadi track You can yang also choose a strong level of glossing to optimize kurang an bagus entire ya path. routingannya bisa kita Altium Designer namanya also includes retrace, room and dan polygon juga avoid bisa kita options, melakukan namanya as well as rounded glossing. glossing style to minimum Nah, ini conductor contohnya yang paths. glossing. Improved glossing algorithms allow you to achieve a centered conductor entry into a pad. All you have to do is increase the pad entry stability levels and gloss the conductors. The retrace tool allows you to reroute wires when your width rules have changed. In this situation, the preferred width values were previously assigned to the conductor from the design rules. Now,
You can select the desired width value from your desired rules or enter it manually. The retrace tool is extremely useful when changing the parameters of differential pairs. Just specify the required conductor width and gap in the gloss and retrace panel and run the command. When rapidly routing your PCBs, Oke, mohon maaf tadi ada kendala teknis di internet. Oke, jadi yang keenam ini, yang tadi barusan kita lihat adalah namanya glossing. Oke, nah selanjutnya di sini saya akan memperlihatkan fitur ketujuh, yaitu IPC 4761 via type support. Nah, sekarang ini lebih ke arah untuk manufacturing ya. Jadi di Altium Designer 2022 ini 2022 kita sudah mensupport namanya IPC 4761. Oke. Nah, di sini ada 7 different type of via. Terus nanti kita IPC 4761 ini bisa kita tambahkan informasinya di bagian manufacturer information ketika kita mencetak PCB-nya, ketika kita mengenerate Gerber. Nah, apa fungsi dari IPC 4761 ini adalah ketika kita melakukan peletakan via, dan via itu ada yang namanya kita mau melapisi itu dengan solder mask. Jadi seperti gambar di bawah ini kita bisa lihat ya, di pad-nya itu atau via-nya itu kan ada pad yang tertutup dan ada yang terbuka. Jadi kalau misalkan yang terbuka yang bisa kita solder, yang kelihatan warna emas itu tanpa tenting namanya. Ya. Nah, nanti kalau misalkan yang tertutup itu namanya kita tenting. Oke, sekarang saya perlihatkan. One of the most important elements of any electronics design are the vias connecting conductors to different layers. Sometimes we want our vias to be clear of solder mask,
or to be protected from external influences. In Altium Designer, you have more control than ever, with the ability to define the type of protection you want for your vias to meet IPC 4761 standards. From the via type dropdown, you can choose from one of 7 categories. This category has now been applied to our design, and its associated data will be sorted in specialized layers, which can then be passed on to manufacturing. A typical application of standard holes may be to fill vias in large heat sink areas of components to improve heat dissipation and manufacturability. In this situation, a Type 7 hole cavity fill and metallized cap application will work. From the fill settings, you can define what materials are needed. When it's time to document your design for IPC 4761 standards, you can easily separate drill files to simplify communication with your manufacturer. Oke, nah itu adalah fitur ketujuh untuk IPC 4761 via types. Selanjutnya yang ke-8 ini adalah measurement tools. Oke, measurement tools ini dalam bentuk panel. Informasi ini kita gunakan ketika kita melakukan namanya circuit simulation. Jadi kita mengetahui juga ya, di Altium itu kan ada namanya circuit simulation. Kita bisa melakukan namanya SPICE atau P-SPICE atau X-SPICE circuit simulation. Nah, untuk melakukan namanya circuit simulation, kita membutuhkan namanya SPICE model. Biasanya kalau di komponen pasif seperti resistor, kapasitor, dan sebagainya yang library-nya ada di Altium, itu sudah ada namanya SPICE model. Jadi kita bisa langsung pakai dan kita bisa simulasikan. Nah, ketika kita melakukan simulasi di Altium, di sini ada ditambahkan namanya measurement tools tabel. Jadi kita bisa lihat hasil simulasinya dalam bentuk tabel dan histogram. Simulating an electronic circuit and viewing its results is just the beginning of your process. When it comes time to analyze the results and draw conclusions, you'll need more advanced capabilities to stay efficient. Tentunya data-data informasi ini kan kita mau pelajari ya. The new measurement tool makes it easier than ever to analyze the results of your mixed signal simulations. You can add a new measurement at any stage in your simulation process for all of the signals used in your circuit. There's a variety of measurements available with this new tool, including simple ones like the peak or dip of a signal to more complex mathematical functions and comparisons. When it's time to filter your results and dig into the details, the new Show on Chart command helps you focus on the signals and measurements that you care about. We've also included a number of intuitive ways to view your simulation data. You can expand your data into a table for easy translation into a spreadsheet, or you can easily create a histogram of your simulation data for an entirely new perspective. Kita bisa juga tampilkan dalam bentuk histogram. Oke, itu fitur ke-8. Sekarang fitur ke-9, multifunctional pin names. Nah, ini ketika kita melakukan namanya desain skematik, tentunya kadang kita mau melakukan penamaan pin atau pin alias name. Jadi misalkan nih pinnya namanya clock. Nah, kadang tergantung beberapa desain, pin ini berubah menjadi S-clock dan sebagainya. Nah, di sini di Altium mereka menambahkan fitur kecil yang sangat simpel tapi sangat berguna, yaitu cara alternatif untuk mengganti nama pin ketika kita mendesain skematik. Nah, nanti nama ini kita bisa ganti langsung di skematiknya, dan bisa langsung kita implementasikan ketika kita melakukan ekspor ke PDF. Oke. Berikut, in Altium Designer, it's now possible to define multiple names for multifunctional contacts in your designs. From the Properties panel in a schematic, there's the New Functions field. From here, you can enter a custom name for a pin, which gets saved as a tag.
You can name your tags whatever you like, even if that includes special characters. All font settings for the custom name will be the same as the original pin to maintain consistency across your schematics. To apply the new function, all you have to do is select a pin and then choose the new name from the Pins tab in the Properties panel. Oke, kita sudah ke fitur yang terakhir yang akan saya tampilkan hari ini, yaitu Preferred Clearance Support. Oke, seperti yang tadi saya sudah sebutkan, ketika kita melakukan namanya routing di antara dua pad, sekarang Altium akan langsung routingnya itu, place tracknya itu langsung di antara dua track itu. Jadi ada di middle, di center of dua pad atau dua obstacle. Nah, selanjutnya itu ketika kita melakukan satu routing lagi, nah dia akan langsung otomatis adjust tracknya dengan clearance di antara, jadi dibagi dua rata-rata seperti itu. Dan kita bisa apply glossing juga, seperti yang tadi sudah dicontohkan ya, glossing itu membuat tracknya itu menjadi lebih smooth, jadi tidak kaku lagi seperti 45 derajat atau horizontal atau cuma vertikal saja. Glossing ini juga kita bisa apply ke single net, differential pair routing, dan bus routing. There are often locations on your PCB where conductors need to pass in your pads or vias. The routing tool will use the design rule minimum clearance to avoid these obstacles. But what if you want to increase the clearance from the conductor to pads or vias to avoid bottlenecks in your design? In the past, this had to be done manually and was a time-consuming process of centering the conductors between rows of conductors and pads. Nah, In Altium Designer, the new centering feature helps you avoid unnecessary bottlenecks and create optimal conductor paths. Versi barunya. This happens by automatically adding clearances between a conductor and existing pads or vias on another net. If you need to densely place conductors, then Altium Designer will automatically reduce the gap and center the location of the conductors relative to other obstacles. Additional clearances can be added in various modes, such as when routing, sliding, or glossing conductors. It's also available when routing differential pairs. Oke. Ini sudah slide ke-10. Dan itu sudah menjadi penghujung slide untuk webinar kali ini. Webinar kali ini cukup singkat ya, karena memang kita hanya menargetkan kira-kira webinar itu tidak menyita banyak waktu, yaitu kisaran 30 sampai 45 menit. Dan kalau ada pertanyaan bisa di-emailkan ke kami, ada di sales@solidbasetech.com atau boleh ditulis di chat nanti biar kita bisa hubungi lebih lanjut dan sebagainya. Untuk sesi Q&A ini kami buka untuk 5 menit ke depan. Kalau tidak banyak pertanyaan akan kita tutup. Selamat mendesain di Altium. Terima kasih.
Oke, mohon kalau misalkan masih ada pertanyaan boleh ditanyakan di kolom chat. Kalau tidak, kita akhiri webinar kali ini. Terima kasih atas atensi dan partisipasinya. Sampai ketemu di webinar selanjutnya. Terima kasih, selamat siang.